Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean, deseando bo tur cos bon, gradiciendo bo pa ta den sintonia di un otro edicion, caminda nos lo bay tin un conversacion hopi interesante un biaha mas cu invitadonan cu ta bay conversa di proyectonan hopi great cu nan ta bezig cune ya pa un par di tempo caba. Y mi ke gradici boso pa semper ta pendiente, pa semper ta haci pregunta, pero tambe pa semper duna sugerencia ta kende nan Bos ta deseá pa mi kombersá kuné òf ki tópikonan bos ta deseá pa nos kombersá erover? Pasobra esei ta intenshon di e programa, pa krea plataforma pa asina nos por kombersá, pa nos por stimulá diálogo i kisas abo ku ta mirando tambe por partisipá den e komentarionan òf bo ta siña algu nobo durante e kombersashonnan aki. I mi ke gradisí boso tur pa e reakshonnan asina positivo semper di e programa aki. I manera ku boso sa, semper mi ta wòrdu kompañá dor di e bròder di kas, ku tur hende ta ta pendiente p'e i algun ta wak e talk show djis pa wak e i no ta wòri ku ami. Pero awor aki e ta un e ta un tiki leu di nos, un djis bo ta bai wak e subi riba e puf e ta bin kumindá bosonan ku ta mustache. Mi invitadonan di awe, algun siman pasá tabata akinan na W Manor kaba. Debí ku dia 29, no, dia 30 di sèptèmber, un dia promé ku Dia Internashonal di Adulto Mayor òf Personanan Mayor, nos a selebrá akinan un konsierto ku a wòrdu organisá dor di Rode Kruis i su programa Biba Bida. Anto pa nos ku a forma parti di e proyekto tabata kon fantástiko pa eksperensiá un grupo asina grandi di personanan ku ta biba bida, un grupo grandi di voluntarionan, Cu a trata e personanan aki di e miho forma posibel, pero e dia ey nan a experiencia un concierto di Pascua pero den september. Pero nos ta bay papia mas lat di esey. Mi a haya e iniciativa aki hopi interesante, mi a haya hopi great pasobra nos nos grandinan ta e klompinan di oro di e isla aki y danki na nan nos ta caminda cu cu nos ta awe. Mi nos tin hopi di gradici na nan y mi ta haya hopi great constant pa wak Inisiativanan ku ta krea plataforma pa nos grandinan por keda bezig, por keda disfrutá di bida, por keda biba bida. Anto, sin bisa muchu mas, mi ke introdusí esnan ku nos ta bai kombersá ku nan erover awe, ku ta Indra Anthony Pereira, Yalsomin Kilot i tambe Dorca Cardenas. Bon bini den W Manor, hopi danki pa tin huntu ku nos awe. Hopi kontento di wak boso atrobe. Eigenlijk mi tin ku bisa bon bini bek. Tabata dia 30 di sètèmber tabata hopi great. Pero mas ku esei mi a ègt opservá kiko boso ta hasi pa nos grandinan i p'esei awe mi ke kombersá ku boso pa boso konta un tiki mas na komunidat kiko boso ta hasiendo pero dikon e ta asina importante loke boso ta hasi. Pero mi ta duna boso mes oportunidat pa introdusí boso mes. Bueno, danki p'e invitashon Edjean. Ami ta Indra Pereira, mi ta Marketing y Fundraising Coordinator na Cruz Cora pa 14 aña caba y e ultimo 10 aña como coordinadora tambe di e programa Biba Bida cu ta pa nos adultonan mayor cu eigenlijk nos meta ta pa trece nan hunto pa pa socialisa cu otro pero tambe pa combati ya eenzaamheid cu ta un un goal di Rode Kruis in general. Tambe zelfredzaamheid ta otro meta di Cruz Cora Internacional cu ta eigenlijk resilience, cu ta eigenlijk duna nan e toolsnan, duna nan tipsnan con pa yuda nan mes. Dus cu tur esey en mente nos a cuminsa way back, mi ta corda despues di un un trip di trabou pa Hulanda, nos a bay orienta nos mes y haña un tiki inspiracion kico Hulanda ta haci cu proyectonan den e branchnan, no. Anto nos a bin topa cu un ouderenproject, nos a siña dia ey con nan ta duna workshop di con pa traha cu telefon, cosnan asina, anto nos a haña asina great con e voluntarionan hoben ta traha cu hendenan adulto mayor y ya nan ta haci hopi mas just educational, pero nos a bin bek cu e idea cu nos kier Organisá aktividatnan pa nan por sali fe kas, pa nan por topa otro, pa nan por kombibí ku otro. Klaro duna nan tips i workshops importante pa yuda nan mes, pero tambe socialize, have fun, biba. Pasobra nan tin bida ke men laga nan bib'é. Dus e ora ei asina na 2010 nos a kuminsá i ya, nos ta. Mi ta kere nos ta haciendo un amazing trabou, e ta yena nos cu satisfaccion tambe, pasobra ta un grupo masha bunita pa traha p'e. Dus cu hopi smaak nos ta sigui. Abo Yasmin? Bo introduci un tiki di bo mes si. Ok, ami ta Jalsomin Kilot. Ami a cuminsa cu Biba Bida na 2020, pandemia, ora cu mi worde acerca door di Indra. Dus nos a haya e opdracht mane pa yama dos of tres of cuater di e grandinan pa puntra nan con nan ta, si nan mester di ayudo pa bai supermarket, nan hopi biaha nan ta nan so. Ora bo yama nan e ta nice pa bo scucha nan dolor cu nan tin por por ta di curpa pero dolor di curason tambe so nan ta cuminsa conta bo tur nan problema cu nan tin anto toch ta nice pa bo scucha nan. Y ora ultimo akinan pa e actividad akinan di Christmas in September ta prome biaha cu mi a haya chance di yama cada un di nan invita nan. Anto esey ta ta asina nice e reaccion. Ku mi tin ku bisa nan ki nan mester bisti, ku nan mester koi bus, bisti sapato plat pa nan ta komodo, pero bisti netjes pasobra ta manera ta Pasko. Anto e e satisfakshon ta, e alegria pa ami ta kon bo ta hasi nan kontentu ku esei. Nice. Dorka? Bon nochi, kon ta bai? Bon. Ami ta Dorka, anto ami tambe ta des aña 2020 binti kon pandemia, ora dor de Indra invita nos pa bin pa yama Pa keda pendiente di nos grandi e e ta un satisfaccion hopi grandi pasobra ora bo ta yama e ta bira asina feliz asina contento e ta keda papia cu bo bo ta bisa con ta bay ami ta bon e ki dia bo ta bay yama ki dia nos tin actividad ki dia aha ami ta bay doctor e ta conta tur tur cos loke ta haci bo ta keda tende di dje bo sa ora bo ta cera telefon bo no kier ni cera telefon pasobra e ta keda papia papia conta nos tur cos pasobra hopi biaha hopi hende no tin tempo pa nan. No ke no tin tempo, sino ya. O ta sinti su so. E ta, bo mes sa, hende grandi ta lanta trempan, anto e ta keda kas. Ora ta nos tin un aktividat, ki dia nos tin aktividat atrobe? Ora ta kaba aktividat di biaha ta puntra, ki dia nos ta bini atrobe? E ta asina felis ku e programa i anos mes ta sinti asina kontento pa e bendishon aki ke. Den e organisashon òf den e programa aki Biba Bida boso kada un tin un taak spesífiko òf Básicamente boso ta gewoon yuda caminda mester wordo yuda, por ehempel. Bon, básicamente tur cos ta cuminsa, so esunnan cu conoce mi ta rond di mi sa cu mi ta gusta inventa cos, anto nan ta haya nan, nan ta haya nan involved anyway. So, ora cu mi ta traha year plan di Biba Bida, hopi biaha mi ta manera. Pick their brains. Bo sa tin un par di voluntario cu ta hopi cerca di planning, cu mi ta gusta traha na e principio di proyectonan, anto cada bia nos ta cuminsa brei uit pa wak e takennan pa mas voluntario por join. Actualmente nos tin den Biba Bida mes 20 voluntario cu a keda for di 2020, pasobra pa mi splica, Biba Bida ta ta existi for di 2010, pero na e momento cu nos tabata den Covid su crisis, nos voluntarionan a haya nan cu otro tareanan den Cruz Cora, manera Meals on Wheels of e voucher program. Ke men nos mester a release nan pa nan por bay haci intakegesprekken cu clientenan de hele dag, dus nos operation di Red Cross mester a crece. A la minuut. Dus nan tabatin otro, Gelsomin mes tabatin un momento cu e tabata haci video interviews pa analisa caso, pa wak ken mester help en zo. Dus nos e ora ei a keda sin voluntario y ami tabata kier a cuminsa cu un buddies phone system pa nos hendenan no ta keda nan so. Nos ora nos tabatin shelter in place, nos no por haci actividad. Kier men, e úniko manera ku nos mester a, nos por a aserká nos mes ta telefónikamente. Pero mi no ta tin voluntario momento i tur a bai traha den otro kos na Rode Kruis. Mi a disidí no, anto ora nos ta bai tira e koki riba Facebook. So un dia mi a gewoon disidí, mi a traha un flyer, mi a pon poste. Bo sa si bo ta gusta kombersá, si bo ke hasi algo bèk pa nos grandinan durante Covid, si bo ke kompañá nan telefónikamente, nos programa Biba Bida, nos ta recruiting, bla bla bla. Anto asina nos bin haña komo 25 hende. Inkluyendo boso? Inkluyendo nan. Ah, Sí. nice, ok. Anto e ora ei esei ta voluntarionan ku ainda ta ku Biba Bida. Anto esei ta Wow. great ku nos tin nos mesun team. Bo no sa nunka na ki momento atrobe bijvoorbeeld si tin kualkier crisis ku Bo sa e ora ei nos tin un team, anto nos por keda signifiká algo pa e grandinan. Aunke ku, por ehèmpel, Rode Kruis su otro tareanan ta mester di voluntario. Dus, E ora mi a bin realisa cu hey berdad nos mester un team di biba bida separa. Boso tur tres durante pandemia tabata yama hende of si? Tur hende. Si. Con e tabata? E tabata. Paso a nos mes di di un edad mas hoben de bes en cuando bo ta sinti manera bo bo kier comunica cu hende tin biaha no pero con con e tabata con con nan a mak mi e soledad aki? Nan ta saca for Tur nan doló, tur loke ta molestiá nan, nan so òf nan yu ku no por bin bishitá nan, òf hende ku mester bai supermarket. Kua ta e kombersashon ku mas a impaktá bo, ku mas bo ta kòrda? Bo tin no di menshoná nòmber. Eigenlijk no di mi a manda e grandinan den pandemia e e-voucher ta ta hopi tòf. E? E-voucher, e vouchernan ku nos ta duna, esei ta ta hopi tòf pasobra tur hende ku nan dolónan, nan problemanan. Pa bo Dorca, kua tabata Kisas un kombersashon ku abo tabata tin ku bo ta kòrda a ègt impaktá bo den e Sí, ora temporada tambe ei. ta yama e hende grandi bisa mi ke ta sinti asina e su so, ke no por sali i kier topa ku su bisiña o topa ku su famia i no por, anto ta kuminsá yora, bo sa, anto bo ta keda asina keto papia ku nan, mi ta bisa, yo mi ta bai keda pendiente, mi ta yama, ora bo ta yama ta asina felis ke bo ta yama atrobe. Via telefon pero ta sinti bon. Pero den principio bo ta escucha tur cos, tur comentario cu ta bisa pero dicon mi no por sali, mi tin miedo, ahora por sali anto e ta bisa cu tin miedo di sali tambe. Imagina bo con esaki ta Anto cambia nan si, vida, si, no? corecto, corecto. Durante e evento cu tabatin, ta tin un señora sinta hopi cerca di nos di stage, segun mi yama Lucia? Lucila. Lucila. Peña. Cu a lanta papia di esaki, no? El a menciona un number, el a recorda e 1.25. hendenan di un 25. Anto mas e hopi great cu cu el a el a pensa pa recorda nan di esey. Paso e ta Lucila cu eigenlijk nos ke mandele hopi salud. E ta sufriendo un quebrante di salud desde e djaluna despues di nos evento. Mm, ok. Si, Stella su yu muhe a yama mi bisa mi anto nos ta cunele, nos cada rato puntra p'e. Lucila ta riba e flyer ora cu nan a lansa e programa un 25, e proyecto. Lucila ta ta e star, e modelo riba un 25. Dus tur caminda cu e por e ta purba di trece e mensahe padilanti pasobra un 25 no ta solamente pa ora cu e grandinan mester un help pa sali bay un caminda, e ta tambe ta pa combersa. Dus Hopi hopi importante. Kiko tabata boso prome aktividat despues di pandemia? Aktividat kaminda nan por a topa otro. Boso ta kòrda boso ta kòrda esei? Kua tabata e prome? Si mi no ta ekiboká, nos a hasi un au, klaro, pafó, evento na yüni. Di 2022? 2022 na Surfside Marina. Ken a bisa na payaso? Sí, Jalsamine. Nos a hasi un actividad pafó na Surfside Marina, caminda cu nos a laga no, nos a hasi un hersengymnastiek pero visual, masha leuk mes. Nos tin un par di hende hopi creativo tambe, no? Cu, Bo sa, bo a nos ta traha saca e hopi palabra cu na man. mi boca, pasobra boso ta hendenan extremadamente creativo, Maria Pará. Sí, cu tiki nos ta haci hopi y nos gusta. Anto nos a traha e dia ey tur e mesanan separa, nan tur ta tin mag di haci un nomber pa nan mesa, mi no lo ripiti e nombernan. Paso te ainda mi tin trauma cu un. Yes. Anto, yes. Okay. Yes. Anto, mi ta, mi ta menciona esaki pasobra papiamento ta un reto. Por imagina. E ta un bestia di lama. Okay. Aha. Anto nan a pone e nomber di e mesa, e nomber di e bestia ei den li lama cu mi por ripiti awor aki riba e podcast. Ah, okay. Sí, bo por, nos no ta na television. No, Well, ya, bij television no, no. ya. Pero in ieder geval, nan ta, nan ta, nan ta hendenan asina funny pasobra hoe kom je erbij? Pero nos a usa e ora e paisahenan y monumentonan importante di Aruba pa traha riba cartolina grandi cu foto's, hints cu kico, anto nan por a rei tambe flornan di Aruba, matanan, dus nos a haci el echt. Sí, bo ta kòrda nos hasié. I kon nan tabata? Mi ta imagina super kontentu. No, happy, felis. Nan promé salida. Promé ke esei, loke nos hasi leuk tambe nos hiba e regalo pa nan. Ah, sí, esei tampoko nos no a konta. Durante covid mes, ya nos ta, mi ta kere, nos tabata traha ku e momento. Si tabata shelter in place, oke, yamada. Si. Tin un tiki flexibiliteit ka bin, mesora nos a gar'é. Enton mi ta kòrda nos a bai parti regalonan fin di aña, fin di aña den bus. Nos sí a hür un par di bus, nos sí e voluntarionan ta ta den e bus, pero nos a bai kas pa kas. I Ku kuantu bòs kas i nos a bai? desòrdo, aha. Kuantu kas? Noventa i piko. Den kuantu tempu? Nos a bai ku dos bus, Den un kuantu pa dia? riba brug i un pa No, bou un di dia. brug. Un dia? Sí, Sí. no, laga mi, sí. Sí, un dia. Pascu tambe nos a bay hiba caha di nan pa Mi pa ta pa fin di encantá aña boso. pa hende nan. Feliz. Anto Pero e nos ta cara di e e gusta. cara e e mas bunita ta e cara e expresion di felicidad ora bo hiba algo pa nan, ora bo duna nan algo. Sí. Hopi Pero great. otro bus trip ku nos a hasi ta un Hopi great. Valentine's Day. Tambe. Valentine's Day nos dos busnan a sali for di Sporthal na Santa Cruz. Cuater djatardi, m'a split dos bus, adresnan di pariba cu team di pariba di nos riba e bus y pabou. Claro, mesa cu un snack derbij. Huppakee, nan a bay pariba, nos a bay abou. Anto nos ta ta yega e casnan, bo imagina bo desordo den un party bus. Anto nos tur bisti na cora, cu curason, cu kico, bati na porta. Anto nan haña e tur hende haña un rosa kòrá grandi ku nos ta traha hopi ku sponsor tambe ke men Flora ta kumi Indra kuanto flor bo mester. So nos ta tin emmers den kada bus ku rosa ku nan goodie bag bo sa dus. Nos tin poko rato papiando pero segun mi kinan boso a kaba di konbensé un par di sentenaris di hende. Tin lugá pa hendenan ku lo kier forma parti, Bo grandinan sa? ku ke forma parti di Biba Bida? Ok, awor mi ta bisa algo ku no ta zona mesun leuk, no? Ya, pero e ta Pero e realidat. ta un grupo di nos demografia ku de op gegeven moment nan no por ta miembro mas, korekto? Dus ta habri lugá. Meskos ku ta M'a drenta, komprondé. meskos ta sali. Ya. Tambe nos tin kontakto ku un par di hende ku ya kaba no por bin a e evento mas, pero ku nos tin kontakto ku nan leu leu ku telefon Ya. òf nos ta ora ku nos tin algo di deliver nos tur hende ta haña si, pero nan no ta bon ter been mas pa bin un event. Ya. Dus tur esei ta hunga un ròl ku Dus. semper, pero nos budget ta duna pa nos por Ban pone pa kada aktividat nos ta zòrg ku nos no tin mas ku shen persona. Pasobra nos ta gusta pamper nan manera pa ripará. They deserve, they deserve it i no ta por nada nos ta saka nan fe kas pero nos ta pamper nan, nos ta trata nan ku kariño i nos ta trata nan bon. So si nos ta sali nos ke treat nan, nos ke kiko ke men Mi lo kier bisa no, nos tin lugar pa dos shen, pero nos por Budget ta capacidad permiti acapará pa un shen. shen pa nos tra duna nan un bon trato y un bon treat. Anto e budget aki mi mester bisa pasobra antes nos no ta tin. Nos ta ta manera kremenchá ku nos budget lokal ku mi ta bisa ku nos ta proud di dje tambe pasobra nos tin nos komersiantenan, nos strategic partners, Nos tin hendenan ku ta miembro ku ta paga un fee pa aña. Nos tin nos kontribushonnan ku bo ta bisa ok nos por pero e biba bida kompará ku nos ta tin di 30 hende e temponan ei na ora nos a kuminsá kompará ku awo ta tin un aña ku nos a haña fondo di ondersteuningsfonds di Hulanda einan Indra di wuhuu. E ora Basta no, mas e ora cos. nos ta bai all out, pero e ora kon mi ta mantene despues di e budget ei. Correcto. So Dus ba e ba ora pone un Nederlandse, standaard sí, anto. dus eigenlijk awor aki Nederlandse Rode Kruis pa e ultimo añanan ta incorpora den e budget di Aruba un ouderenproject budget y cu esey mi ta logra cu bo sa nos por haci tur e conan aki cada pas un luna y di e manera cu nos ta hacié. Awor mi conoce boso cada un. I awor e bo menshoná e palabra kreativo. Boso kada un tin abilidatnan kreativo den boso área. Dorka, bo ta hopi bon ku obranan di man, por ehèmpel. Yalsumin, bo ta kanta, bo ta bo ta baila, bo ta toka, bo ta krea. Mane, por ehèmpel, e dia bo a traha cupcake, por ehèmpel. By the way, one of the best ku mi a purba in my life. Pasobra mi no ta sa presis kiko mi ta bai kome. So mi a puntra Arthur, e di, Bo sa, mi ci sa ke ta kòrá, por ta el a tende ke ta red velvet, I don't know. Ta abo bisa mi ta mane, pero mi nunca purba un red velvet asina aki. El a ègt smaak mane algo traha mane na ka, bon, el a wòrdu traha na kas. Pero mi no sa, el a kòrda mi di mi infansia, pa mi ta hopi honesto ku bo, mi wela tabata traha, trahadó di bolo, el a hiba mi bèk einan, e hopi dushi. I, i, i bo tambe, Indra, bo ta hopi kreativo. Esaki mi ta imaginá ta yuda hopi den. krea evento i hasi evento interesante pa nan, right? Sí, semper. Sí, pasobra un februari nos a hasi manera un algo di carnaval, nos a bin ku kostuum, carnaval, wow. Otro dia mi a hasi face painting, otro bia mi a hasi otro tipo di face painting i nos ta purba semper, ok, djalsamin ki snacks bo por traha pa nos duna nan of salada di galiña. Whatever ku nos por inventá. Boso boso ta Nos boso ta ta traha Nos hopi ta traha tema. hopi Ok. tema, Mi nos ta ta gusta trae esei. mi ta trae henter e jaar Kiko planning boso ta hopi. hasi pa pa mi mi tin ku bin riba e obra di man ku bo a traha tambe ku bo a regala nos by the way ku ta hopi zuiver. Kiko boso ta hasi pa stimulá e personanan aki nan mesun kreatividat? Tin Aha, tin einan e ta bin. tin Sí. aktividatnan ku Sí, sí, sí? sí, sí, sí. Actually mi mi no ta papia di nos a yegi hasi hopi workshops tambe. Mi ta kòrda un biaha nos a hasi na Teresita Center. Nos e tempu ei mi ta haña jammer pero nos tabatin kon yama e stichting aki na San Nicolas. Ku ta hasi? Obras di man en Ay no! Boso mester por konosé nan. Nan tabata representá artistanan, nan tabata duna workshop di tur sorto di obra di man. Nan tin un oficina na San Nicolas? No ta existi mas. Oh. No, ok. Ah, Cosecha. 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 Sí, ok, ok, ok. Nos tabatin mi cosecha bien, anto nos a pone mesa tur caminda. Nos e dia ei laga nan traha cu drijfhout y palo, verf. Dus ja, nos ta purba di laga nan tambe ta creatief. Anto ja, loke mi kier eigenlijk bai plania kinan pa dje sinku di maart tambe ta bai ta porta nos mester di bo input einan. Pasobra esei mi kier hasi un, no mag di bisa bo ta wak, pero ja, nos kier hasi un talent show, pero ku kantikanan di Aruba pasobra ta siman di Himi Bandera. Hopi great. Hopi great. Wow. Dus it's a plan, okay? I'm in, I'm in, I'm in. Make it happen. Make it happen. Abo, abo mes Dorca, bo, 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 bo obranan di man, bo, bo tin hopi experiencia, bo tin hopi talento. Bo a yega di duna workshop? No. Na, bo, e ta algo ku bo ta kere bo lo por hasi? Mi ta kere ku si. Si? Si, Ok. si. Si, mi tin pasenshi pa, pa, Eigenlijk esei mi kier a puntra si bo tin pasenshi, Si, mi si. tin hopi pasenshi, ta pa mi mes ora mi ta traha algo i ta keda malo mi ta keda wak i mi ta ke, no mi por, Perfeccionista ke nos ke, ta. bo sa mi tin hopi pasenshi, mi ta kere ku mi Ok. por. Dikon e trabou di, di, di voluntarismo ta asina importante pa abo? Dikon bo ta hasié? Bo sa semper mi kier hace, antes mi tabata bin cerca Indra, mi ta conoce Indra hopi aña caba, pero mi tabata bin leu leu Cruz Cora, Indra bisa mi bo por yuda mi con esaki? Si, mi ta bin prome que mi ta entra den programa, si mi por yuda con esey, mi por yuda, hasta un dia mi ta bisa bo por no kier bira voluntario? Di biaha mi ta bira si, ah mañan tin meeting, ok, cuanto or, cuator, ok, cuator mi ta ey, semper tabata como mi kier pero mi no tabata sa na unda. Bo sa, mi kier, mi ta yuda, mi tabata hasi yuda hende asina, pero pa mi mes. Mi ta hasi riba mi mes, pero ora mi ta dentra Cruz Cora ya mi ta kla. Ok. Pero awo mi por imaginá ku bo trabou voluntario ta solamente den Biba Bida òf Cruz Cora tambe? En general Sí, tambe. den Cruz Cora tambe i ami mes tambe ta hasi Otro kos, ora mi tin mi por, mi ta hasié tambe. I banda di e organisashonnan aki bo tin mas trabou voluntario ku bo ta hasi òf? No, di mi mes si, mi mi ta wak di repente. Sí, bo tin. Bo tin. Serio? Bo tin kaf. Bo tin. Sí, el a hinka nos Ami den por, Caribe nan ta Arthritis zundra mi, Foundation. nan ta Den zundra kiko? mi. Caribbean Arthritis Foundation. Oh. Tambe. Tambe. Yeah. Riba kaf ku Indra Esei ta tambe. un organisashon nobo? No, e ta existi di Caribbean 2019. Arthritis Foundation. Sí, tambe nos. Mane ku boso Nos ta, no. suficiente tempo. No, no, nos no tin tempo, no, no, claro. Ok. Pero no, einan nos ta forma parti di e komishon di pashènt, tanto kada pas un luna nos ta organisá un aktividat informativo pa pashèntnan ku artritis. Pero bos ta bos gusta hasi esaki, ta hopi duidelijk. Yes. Sí, sí. Examen. Ora, Sí. mi ta kere ora bo ta ku hende, ami ta pasa esei. Ora mi ta ku un hende grandi o o si no ta grandi ke bo por yud'é i bo ta sinti asina bon i bo ta yega bo kas asina felis, bo kier hasi semper. Bo Nice. kier hasi semper. Ora Indra tambe a yama mi, bo kier drenta den kaf? Un aña pasá. Net un aña pasá. Mi ta bisa, ok, ki dia? No, nos ta kuminsá, ok, bon. Ya, En nan kla, tambe, ma nan, dentro nos bo ta tambe. bira manera un famia, so nan ta kustumá di Korekto. wak bo, no? Anto. Mane dor ku ta bisa bo ta yega bo kas kontento pero ami ta mane gusta mane pa mi tin algu di duna. Bo duna nan un penso Hesus. Sí, sí, Dus tòg sí. e tin un impakto riba boso tambe sowieso. E ta Sí. inspirá Bo bo, ta e ta yega alegrá kas bo. Sí, kansá, korekto. alerto, Kansá paso pero felis. uno taba traha ocho ora, despues por ta nèt despues di trabou bo tin por ehèmpel Caribbean Arthritis Foundation hopi biaha nos eventonan pa pashènt ta djamarsu djaweps seis or. Bo no tin un break. Pa ora bo kaba ta nuebe or bo ta yega na werki pero happy. And and that is that is what it's about ku bo ta dunando otro e bo tempo pero ku ku either ku informashon of atenshon mane biba bida of of zo y si bo ta kapas di hasiele why not. Pero awo boso kada un tin boso bida tambe y mi ta imagina ku boso Kada un ku su bida ta diferente, pero tin mas hende den e bida aki. Sea ta, Completamente diferente. sea ta, ta, I don't know, pareha, mama, yu, ruman, etcetera. Ku bos ta pasa tempu ku nan tambe. Boso no ta mak mei un tiki reklamo? Of un tiki yaluzi? Of Bo dikon sa, no ta pasa tempu ku mi? Of. actually, actually ami ta, ma hasi awe djesun aña den Kiwanis Club of Aruba, ku mi ta volunteer einan. Pabia Plus pa mi tin e danki Caribbean Arthritis Foundation, plus mi ta den un fundashon Whitfield Foundation tambe plus so bo tabata tin momentonan ku time management ta hopi importante i sin lubida bo mesun salud. Dus bo tin ku siña juggle i siña sa ki ora pa bisa no. Ki ora pa bisa bo kurpa no awor bo ta na bo ta prome luga, pasobra bo por duna, pero si bo mes no ta sinti bon bo no por duna tampoko. So mesun kos ku balans den bo tempo pa bo por hasi tur e konan ei, balans tambe pa bo famia, balans pa bo salud, no mi mester rust eventjes, nee. Dus bo tin ku siña un un bon time management mi ta haña i balans. Pa boso tambe meun kos ta konta esei? Ok, i bos por maneh'é bon? Sí. E balanse ei entre Sí. bida personal i. Korekto, korekto, Sí. sí. Ok. Paso tòg tin biaha e reunion e reunionnan ta bira a lo largo Social. un uitje, un social. Ayera nos tabata tin e Caribbean Arthritis Foundation meeting ayera tardi. Sí. Ya, we had fun. Sí. E tabata un meeting bèrdat sinku ora i mei. Sí. Pa shete ora i mei pa plania nos next actividad, pero. Si bo ripará ku tur hende ta ta hari, tur hende ta ta gosa, nos ta ta brainstorm, nos ta papia, e ta pa tur hende tabata e mesun sakrifisio pasobra despues di ocho ora di trabou ban un reunion, pero nos ta purba Bo ta hasiel e leuk. disfrutá. Sí. Kon kon bo lo motivá i stimulá un hende pa hasi trabou voluntario? Konsiderando ku bo ta eksperensiando, kon abo lo motivá un hende ku ainda no ta hasiendo pa konvensé Step into it. Consider'é. Haci trabou voluntario. Mi ta kere nan mester purba un biaha anto era purbe. Anto era e satisfaccion. Mi ta kere esei ta esun mas grandi. Sinti bo bon cu bo ta yuda un otro hende. Y y semper nan ta bisa bo y bo sa cu nan ta bisa bo bendicion ta yuda un hende e ta bin bek pa bo. Ok. Abo So loco. e duna hende algo y yuda hende bo ta sinti bo asina hopi bon. Bon. Si. Sí, sí. Con abo lo Meskos. Mi conduci? papia con hopi hende, hopi hende bisa mi, mi no tin tempo. Mi ta keda wak, bo no tin tempo? No. No, pasobra mi tin yu, ami tambe, mi tin kasá, ami tambe. Mi ta ando fundashon y plus apart tambe mi ta yuda Cruz Cora ora tin un maraton, algo asina, pasobra anto ami ta bai tambe, pero mi tin mi schedule, mi ta ta manda, aha, diadomingo tin maraton, cuantor? Atardi mi no por, no mainta, sinkor mester ta, sinkor pa mi, pa mi Dorca ta perfecto, sinkor di mainta, pasobra mi ta lanta kuator bisti bai maraton di sinku pa ocho ora i mei, e ta perfecto, mi por yuda, enton mi ta bisa hopi hende, no pero, pero mi kier drumi, no. Bai hasi algo pa bo bida. Mami nan ta bisa ta bai tin genoeg tempo pa drumi despues dje bida aki. Mi a bis'é hopi biaha, no, mi a bis'é hopi biaha, mi ta bisa no, pero bo ta bai, bo ta pasa purba un biaha, purba un biaha i bo ta bai. Sí, anto por ta e ta bai otro fundashon o por ta e hasi otro kos, pero semper nos ta invit'é pa bai bo sa di boluntario, esei ta. Boso, boso voluntario di mas yong tin kuantu aña ongeveer? Den Cruz Kòrá. Ken lo ta nos voluntario mas yong? Yong? No. No tin mas yong ku yong. tin mas yong Como ku. binti un aña, binti aña. 20, 21. 20, 21. I den kua ta esun ku mas edat? Ah, esei si mi por papia hopi. Si? Si, mi por hasta duna su nomber. Paso dos siman pasá mi a entrevist'é, paso nos tin un magazine di Rode Kruis ku ta sali kada kuartal. E ta digital. Anto mi mes a tuma interes di bai entrevist'é pa mi skibi un artikel di djele. Anto su nòmber ta Regina de Cuba. E tabata kinan, so e ta forma parti di Biba Bida tambe. Regina ta bin dos biaha pa siman i e ta traha den nos San Nicolas branch dos halve dag. E ta traha den nos thrift shop. Regina ta, mi ta kere desde aña 2011 ei ongeveer e ta forma parti di Rode Kruis tambe i e tin 84 aña. Wow, nice. Sí. E tabata E mirando e tabata ei. show? Sí. Mister E tabata, te e kere lo tabata ma ei. lo ma Kabei wak ei. kòrtiku asina ku un bril masha. Si e mester skucha mi si masha ma E lo ban gusta, pòt sí, pòt. sí, sí. Sí. Pasobra ma na final bo para gradisí nan tur tambe pa bin, dus mi ta kere mi lo mi lo a Sigur ku konosé sí. tambe. Aha. Dus e tambe mi ta imaginá lo ta sinti manera boso. E ta e ta un satisfakshon, e ta alegrá bo. Sí. Boso a pensa ku un dia boso tambe lo forma parti di un grupo asina, komo e kliente? Boso nunka a pensa esei? Mi ta bisa esei. Mi ta bisa, awor ta falta dies aña pa mi ta Oh my goodness. Mi ta bisa, no, mi ta sigui yuda, mi no ta bai dentro, mi ta sigui yuda. No, tin algun hende tambe ku kasi mi mester a E kos ta ku hopi di nos ta hasi barios kos, no? Anto ta tin algun voluntario di Biba Bida ku tambe a kuminsá volunteer tijdens covid ku yamada, ku kiko, ku kua. Anto a keda ku eigenlijk ta awo over 65. Oké. Un di nan por sierto ta mi mesun kolega di ofisina, dus beroepskracht na Rode Kruis. Anto El a dura mi tres aña pa mi logra pa e aseptá di bira guest di di Biba Bida. Mi ta ku nele pero laat ons iets terug doen voor jou. I esei tambe tin te maken mi ta haña ku nos tarea ku nos komo hóbennan ta duna bèk na nos grandinan. Danki na nan nos t'ei. Danki na nan nos sa loke nos sa. Danki na nan nos tin edukashon i kon nos a desaroyá. Ke men ami ta haña ku nos tin ku duna bo bèk. Bèk, korekto. You know, you deserve it. Go sit down and have a good time. Anto mi kolega, el a keda, no, no, mi ta volunteer, mi ta volunteer. E aña aki ta El a tin manera, aseptá. ok, mi ta e puntra for de laatste keer. I por fin el a aseptá di bule kurá. Anto laga nos trata bo nice komo un guest durante Biba Bida pasobra bo tambe ta 65 plus. Pero boso ta mak mei, boso ta eksperensiá e orinan? Esaki ta puro kuriosidat. Mi no sa si di bèrdat e ta biba entre e e personanan mayor. Boso ta eksperensiá ku tòg tin un un tipo di di miedo pa yega sierto edat den e grupo aki òf e no ta eksistí? Paso por ehèmpel, ora ku Abby, ku tambe ta un boluntario, right? E tabata kombersando, anto e tabata buskando e mihó ekspreshon pa menshoná ku nan tin edat. Anto, souiso e no a bisa e palabra bieu, pero Jalsumín su mama ta sinta afó dilanti di, Ami ta nobo nobo, mi ta nòp snòp. I souiso, ya, e no, e no tin issue ei, pero boso ta sinti ku den e grupo aki di nos grandinan tòg tin un tiki mi no sa ki palabra pa usa, no, miedro kisas no ta e palabra, pero incomodidad pa wordo considera como un Bo persona sa, adulto mayor? ami ta mak mee paso hopi bia na nos eventonan mi ta mi ta the one, p'esei mi ta ta hopi happy pa ku Abby MC, pasobra semper I'm taking the microphone na begin di event, mei mei, doorprize kiko, kore, happy, etata. Mi ta event planner tambe, dus mi kier tambe ta available pa otro kosnan. Anto esei ta ta un alivio pa mi ku mi por a focus riba otro ko. Pero dor di ta semper esun talking na events en zo, mi ta mak mei ku por ta mi mes no ta den e publico pa tende of pa wak reaccion, pero ami ta hasi hopi biaha un tiki, mi ta hinka un tiki humor den esei. I nan ta take it very good. Nan e poko dia i mi di, ok, no sali na kareda pa mi. Ok. Ki bo ke men ke sei awo? Pasobra eigenlijk. Basically, basically, dus semper mi ta, mi ta trese di un manera funny. I nan ta kuminsa hari. I nan ta wak ke kon bo ke men mi por kore anto. Bo sa, nan ta tum'el e leuk. Pasobra mama Pero ke mi ta mei. buske, busca un manera si pa haciele, pasobra ya. Bo ta adulto mayor, mi no por nenga cu pesey bo ta sinta ayinan, no? Ora cu mi a bisa nan cu mi por casa nan, nan ta keda wak ki pasa bo? Mi ta un edad cu, pero bo por casa ainda, porque cu no? Claro, claro cu si. Pero, pero eri e incomodidad ei boso no ta maki mira, ta gewoon nan ta brasa e hecho cu ey nos a yega e edad aki y. Si. Nan ta bisa nos tabata hopi yong bij Santana, so nan ta Si, y bo sa e contento cu nan ta alive. parti y e cos ta mi ta haya nos grupo di Biba Bida, nos tin hendenan di 65, pero manera bo a scucha esun mas grandi ta 84. No, E actually no. 91. No, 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 no. Tin mas grandi Voluntario, cu esei? voluntario. Ah, voluntario. Den, awor e Pero papia di di voluntario den Rode Kruis. I Regina ta esun mas grandi, pero nos tin den e Miembro. grupo di Biba Bida di miembro tin un hende di 91. 91. Cu ta Titi? No. E, No, e Titi mas grandi. Titi ta 95. 95. Ay, sí, Sí. 95. Nos ta papiando di edad di Correcto. damanan ki Di manera no, e nada meneer. publicamente. E un di Titi meneer lo ta ta metende 91. aki, mucha. Pues, ok. No, pero basically, con ta bisa, mi ta haya cu nan ta, ja, nan ta embrace nan edad hopi bon. Y tin ora nan ta shock nos. Cu kiko? Cu e condicion fisico. Pero how about e condicion Nan mental? no ta E sali ora na, cu nan nan no ta ta sali na papia e. careda manera mi ta haci joke, pero tin ora nos tin actividadnan manera un carnaval. Aha. Nan ta Ah, baila. bo ta sinti e ta bin? Nos tabatin na Centro di Bario Dakota di dies or pa dos or, nos tabatin J-Formation tocando Wow, ok. pa nan. Anto, mi no ta menciona nomber, tabatin un señora den su ochenta cu a hit the floor baleando saca e bumbu. E ta graba? E ta graba? Mi lo encantaba ke And I'm video ei. like, I cannot do that. Wow, nice, sí. Riba su cuat, o sea, riba Pero e ta man echt así bo cu pia. contento pa Anto, wak nan. ey, it's like, Sí. anto hendenan ke balia henter mainta sin break. Of dia cu nos a haci, ah, esaki tambe ta algo leuk pa pa Pasco Grandi, na Surfside Marina pafó, ma haci un Easter egg hunt, no? Nos sconde huevo. Pa hende grandi, si. Anto, wow. Anto, ma haci un competencia. E, e, ta tin hendenan cu a bira falso. Move lihé y, y. Mi, nos ta tin tur caminda pafó einan den e garden, nos ta tin huebonan di Pasco scondí. Ta cuenta di core lihé, recliners ta bay fast pasobra cu nan tin cu yega einan prome cu e otro, pasobra nan a wak e pareu. Hendenan ta bira vicious. Pero nan ta, nan ta sinti e, e competencia cu nan ke prove themselves. Esey tambe ta pa nos bon pa wak, pasobra nan ta bay for it, nan ta move, nan ta, y esey tambe ta parti di Pero dje, bos ta they're proveendo moving. hopi oportunidad pa nan haya fun. Pero si tin un yu mirando, anto e ta desea pa su, pa su mayor, su mama, su Nan por tata, su contact tanta, nos su wela. libremente na Cruz Cora. Ok. Na nos email ta mas easy, ta info@redcrossaruba.com. Ok. Nos lo e ora ei manda gegevens di e persona, edat, telefon, adres, anto ora nos lo tuma kontakt ku nan. info@redcrossaruba.com Si nan manda un message via boso Facebook page, preferibel no. Mi ta preferá ku no. Ok. Preferiblemente email. Alright. Papiando di nos grandinan, mi ta mi ta crea link di biaha cu loke Fundacion Go Cultura ta haciendo e aña aki tambe, cu ta e Premio Nacional Crioyo di Oro, cu ta un Lifetime Achievement Award pa un persona cu a dedica henter su bida na desaroyo di cultura di Aruba. Dus ora bo scucha Lifetime Achievement Award, bo lo tin di bay pensa berdad era e lo ta un persona cu ta riba 60, 65 aña, cu henter su bida largo a A influenciá nos komunidat di e mihó forma posibel atrabes di arte i kultura. E aña aki nos lo tin e di tres edishon di Premio Nashonal Krioyo di Oro i nos ke gradisí tur hende ku a nominá nan faboritonan. Awe, ku ta djaluna, nos ta anunsiá esun ku ta bai haya su premio dia promé di desèmber 2023. Esaki ta bai tuma lugar den Renaissance Convention Center. E ta bai bira un homenahe di gala. Manera ku bo sa, aña pasá, Maybelline Arends Cruz a risibí e premio aki, i el suminta ota parti di e show e dia ei. E aña promé, nos amigo Jossy Brokke tabata e esun ku a wòrdu homenageá i a risibí su premio nashonal. E aña aki, un djis bo ta bai haya sa kende ta esun ku ta bai risibié, pero e aña aki nos a nos a ekspandé. e premio aki ku ku un premio di estímulo pa un hóben òf un grupo di hóben òf un edukadó riba e área di arte i kultura ku meresé tambe di wòrdu rekonosí. Nos a ekspandé e premio pa inkluí tambe un premio ku ta yama Sostenedó di Ekselensia ku ta un persona ku no nesesariamente ta den spotlight pero ku sí ta krea oportunidat, ku ta krea inisiativa pa otronan den e área di arte i kultura. por por ta exitoso, por yega nan maximo potencial y e otro ta un homenahe postumo na un persona cu fisicamente no ta cu nos mas, pero cu si a aporta grandemente na desaroyo di cultura y cu su famia a compartie cu nos comunidad. Pues e famianan di e persona aki tambe lo wordo homenahea anochinan pasobra hopi biaha Nos ta wak e artista ta haya homenahe of e baluarte of e figura, pero nos ta lubida cu nan famia a comparti nan cu comunidad tambe, cu hopi pasenshi y cu hopi amor, comprondiendo kico e rol di e personanan aki tambe ta. Dus nos ke gradici boso, nos a kibra record e aña aki di nominacion compara cu aña pasa, esey ke men cu comunidad ta biba cu Premio Nacional Crioyo di Oro. Nos ta pasa un video promocional di dje y un djis nos ta bek. Crioyo di Oro, kreá i presentá pa Fundashon Go Cultura, ta un premio prestigioso ku ta wòrdu otorgá na un baluarte kultural den e área di arte di tarima. E baluarte aki ta wòrdu nominá dor di públiko general durante un kampaña di nominashon ku tin un periodo di durashon di mas ku un luna. Premio Nashonal Krioyo di Oro a nase na aña 2021 durante un homenahe históriko dediká na Jossy Brokke den Kas di Kultura. Durante e anochi aki, Jossy Brokke a wòrdu sorprendí ku e premio nashonal aki trahá dor di eskultor arubano Gilbert Senchi. E premio aki por wòrdu konsiderá komo un Lifetime Achievement Award pa evaluarte su aporte di bida largo na desaroyo kultural di Aruba. E segundo aña, e premio a wòrdu otorgá na Maybelline Arends Cruz durante un anochi mahestuoso rondoná di tur su alumnonan ku el a guia durante mas ku sinku dékada. Ambos premio a wòrdu otorgá dor di Gobièrnu di Aruba den nòmber di Ministro di Kultura, Fundashon Go Kultura i tur esnan ku a nominá e persona aki pa ta e Krioyo di Oro di aña. Abo a nominá bo Krioyo di Oro p'e aña aki kaba? Nominashon ta habrí te ku djestres di òktober venidero. Bo a ku video di eigenlijk nominashon ku a sera djestres di òktober, pero e ta pa rekordá bo ku promé di desèmber bo ta invitá huntu ku nos pa selebrá den Renaissance Convention Center. Ora bo skucha Renaissance, bo skucha konsierto di gala, bo ta pensa, ah, aki E prijsnan ta diferente ku e añanan anterior, e prijs ta bai keda mion ku 50 florin pa entrada, setup full VIP. Esei ta bai sosodé den mi konsierto di Paskua tambe ei den dia 21 di desèmber, full un VIP setup, 50 florin so pa entrada. Nos ta pensa ta hopi importante pa mantené e prijs razonabel, pagabel pa tur hende, i asina bo por forma bo grupo. Bo grupo di cuatro, bo grupo di cinco, bo grupo di dies, cu bo por bay e eventonan aki pa disfruta di talento local den su miho forma. Dus nos ke gradici boso pa e apoyo continuo pa Go Cultura pa seis aña caba, pero specificamente pa participa den e nominacion di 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 Crioyo di Oro. Awor linken linken e conversacion cu e nominacion aki y biniendo bek bo a menciona algo cu ora ami ta wak e nombernan, Mi ta pensa mi ta pensa riba hendenan ku bo sa mi tin añas ku mi no ta skucha nan nòmber, anto bo ta puntra bo mes ki kiko kiko ta sosodiendo, bo sa kiko hendenan ki ta hasiendo. Anto djei ta bin e programa Biba Bida ku ta brinda un plataforma pa nos grandinan por partisipá, inkluyendo kisas e grandinan ku ami ta wak nan nòmber ku tabata artista, nan tambe ta wèlkòm pa pa partisipá den e tipo di inisiativanan aki. Boso a yega di organisá eventonan kaminda ku kisas e entertainment tambe ta personanan di di dus nan peers, nan kontemporáneonan di mesun edat? So let's say un Maybelline Arends por ehèmpel. E por ta un idea, e por ta un idea. Pero, ok. Actually e meneer ku ta kanta ei di J-Formation ku mi a kaba menshoná tambe ta nan edat. Por cierto. Ok, oh well, there you go. Pero tambe nos defunto omo, cu a fayece november, tabata integrante. Tico, right? Tio Tico. E tabata, Bolerista. si, Hector Quilot. E tabata tambe den Biba Bida ultimo añanan. Ok. Pero e cu su dos amigonan grandi, nan a duna dos biaha un show pa nos Biba Bida den transcurso di e añanan. So esei tambe mi ta kòrda tabata full un seshon di bolero, Dios mio. Pero nan ta Drama. enkantá e músika Sí. aki, Ta nan ta kanta e ora, enkantá, no? so nan konosé tur e kanshonnan. Sí. Sí. I i ke hubo e ora ei? I si akaso e e respuesta ta no, ban organisá un un tipo di di evento kaminda bo tin artistanan super yòn ku ta ku ta entertain, ku ta baila, ku ta toka. Mi no sa si boso a ever hasié. No. Besides dia 30, pasobra nos ta nobo nobo Pero tambe, p'esei no? I mean. mes, nos aktividatnan kada paso luna ta of a smaller scale of course. Nos ta Ok. hasi konan mas, por ehèmpel kada paso luna un bia nos ta focus riba eduka eduká nan riba un tema kombiná ku un moveshon. Despues e otro luna e ta ok nos ta bai hasi un workshop di obra di man kombiná ku tal kos. Dus nos ta keda. Pero e un aktividat grandi ku mi ta gusta keda mantené ta e dertig sèptèmber overlapping ku een òktober. Dus esei ta un semper un biaha pa aña si tin algo out of the ordinary ku mi ta haña ku esei lo ta un bon inisiativa. Hey, ami a fo, boso, boso a Definitely. trigger mi positivamente Ah, dia wel. 30, no? Ami keda Ban gewoon pe. den nubia y Ban pe. con e energia tabata y cu tur respet Sí. pa tur hende cu a bin tur e conciertonan cu nos haci na W Manor, no? Dia 30 di september, echt, e tabata pa mi highlight e awor aki, ah, di, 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 mi no sa, di Wow. ambiente, di energy. Tur biaha cu nos haci un concierto e energia ta super dushi, pero e dia aki mi no sa, ta tin algo extra special e anochi. Y mi no sa aina kiko ta, mi no ta kere mi lo sa, pero e ta, e ta e algo ey E cu tabata tin den hopi. tur hende cu tabata Sí. tey, no? Mi ta kere cu e tabata un, un evento, pa cuminsa cu Tur hende ku a traha den dje a pone un kurason den dje. E ta Esei tabata e ta hopi un duidelijk pa grupo mi, ku sí. ta speshal pa nos tur. I mi ta kere ku e anochi tabata hers, ban pone, tabata hers, mi no sa kon pa pone na Reina. papiamento, ta reina un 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 energia masha bunita i Sí, masha positivo. sí. I nos tur a sintié. E ta ta un anochi masha, Te masha kere e special. pas, e kantikanan di Pasku Tambe ku nos tur Pasku. sa. Korekto. Anto tur hende a bai bek por ta, anan komo hende grandi ta pensa. Sí. E ta un dushi feeling. Indra a menshoná, Dorca, pero e pregunta aki ta bai ora hasi na boso tres. Indra a menshoná programanan ku bos ta hasi, dus oportunidatnan ku bos ta krea pa pa edukashon, dus pa eduká e grandinan, right? Riba cierto topiconan. Sin embargo, ora cu ami wak un persona di edad, manera un Titi Trump of mama di Elsomin of mayornan di Indra, por ehempel, ami ta wak tesoro ta cana rond. Tesoro di conocemento, tesoro di experiencia, tesoro di informacion. Den bo añanan como voluntario, bo a conversa cu hopi di nan. Mi ta bai pone bo on the spot pasobra bo tin ku bai pensa lihé. Pero e ta oké si bo no por, si bo no por kòrda unu spesífiko. Den e kombersashonnan aki, tin un di nan ku kisas a inspirá bo i ku a añadí mas konosementu na loke ya bo sa? Kombersando ku un dje grandinan, bo a siña algu ku bo no tabata sa promé? Sí, semper bo ta siña hopi di tur. Tin un kos spesífiko ku awor aki bo por bo por kòrda? Riba e positivismo ke tin. Ok. Ora bo ta papia con un di nan, hopi biaha bo ta papia cu nan, por ta e ta bisa bo sa mi no ta sinti. Un biaha un señora bisa mi, no, mi ta sinti asina malo. Mi, mi ta bisa, no, ami tambe. No, pero mi ta grande. Ami tambe. Anto el a cuminsa hari y nos ta keda papia y despues el a bira asina positif. Despues mi a yama atrobe, anto mi ta siña asina hopi di dje ke el a keda, nos, nos, mi ta kere nos ta siña tur dos. Pasobra ora ta bisa mi asina mi no ta keda ay pica. Mi ta bisa no no ami tambe ami kico bo tin? Ah mi tin dolor de cabeza. Ami tambe ta haya yera. Ah ok Dorca entonces la keda asina bo sa y bo ta siña tin hende ke e ta keda positif e ta keda padilanti e ta yuda bo tambe. Ora mi ta sinti ta sinti ku mi ta papia ku mi mama mes pasobra mi no tin famia akinan mi ta mi casa y mi yu. Bo famia ta na? Venezuela. Venezuela. Entonces ora mi ta papia Bo ku tin un bo señora. mayornan na bida ainda? Mi mama. Bo mama. Ok. Cuanto aña tin? 86. Ok. Entonces ora mi ta papia ku un di señora mi ta sinti ku mi ta papia ku mi mama. Entonces mi a trat'é manera mi mama. Entonces bo ta siña hopi, bo ta corda di bo mama tur loke bo mama a siña bo, bo ta sinti esei ku nan. Pues pa bo e ta extra special tambe pasobra bo ta haña falta di bo mama. Mi ta imagina. Correcto. Anto ora mi ta wak tur mi ta bisa, ay Cuanto mi aña bo mama, tin mi sin wak bo tanta. mama? No, mi a kaba e bai Ah, luna ok. di mei. Dus bo ta Mi ta bai bai tur aña, tur aña mi ta bai, Ok, si. hopi bon. Dus ku Sí, ta bo sí. ta wak i bo ta pasa tempu personal ku nan. E, korekto. Ok. Úniko tempu ku mi no a bai asina tabata e tempu di Pandemia. Covid, e pandemia. Ok. Pero ora bo ta bo ta wak bo ta ba ami en especial mi ta sinti mi mama, mi tanta, tur esei. Nice. Anto bo ta siña esei bo ta bisa ya. Ta manera bo ta papia ku bo mama mes ke ta siña tur Hopi kos great. ke bo ta keda bo sa Sí. ta papia di bo salud tur e tur kos. Abo Yasmin. Osea eigenlijk bo mama ta un di e miembronan. Mi mama ta un di e miembronan, pero. Pero kiko. Jammer oki na mi mama tin Alzheimer. Sí. Anto papiando ku e otronan, manera mi tin un buddy ku mi ta yama i tin mi tin kontakto kuné, anto e kombersashon ku òf e kònde ku nan ta bisa bo ta pone bo kòrda bo mama kon e ta tratá promé. Oké. So e ta manera kòrda bo, ey asina mi mama ta tratá òf Poko di un a bin mi kas bin buska algo, anto el a baha fe auto. Hasi mi keda un keda wak, e no ta komprondé dikon mi ta keda wak, pero mi ta keda wak, Señor kuantu aña bo tin? Setenta i algo, anto mi ta manda wow, asina mi mama tabata ta. Anto esei ta e partinan ku ta manda bo ta sinti manera ugh. Pero nice tòg ku su. Bo bo ta mak mei ya e ta un tiki delikado no, pero bo ta mak mei otro miembronan ku ta pasando tambe den e situashon aki òf? E ta solamente. Ok. No. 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 Ku ta biniendo ku biba bida no. Ok. No. P'esei mester ta bin ora ku tin kona ku mi por trese ainda. Korekto. Ku ta enjoy. I bo mester wak kon el a enjoy. El a pasa super Manera di ku ta nobo nobo. bon. E ta nobo nobo, si. El a pasa ègt super bon. Manera ta sinta dilanti. Si. Pero i bo a menshoná algo, dus su su kondishon. Sí. I i e ta algo ku ta hopi presente den bida di hopi famia, no? Sí, hopi. Lastimamente nos a kabi pèrdè un amigo Harry Cruz ku a fayesé dor di esei. Eigenlijk el a bai hopi atras den ultimo kuater siman. Kuater siman, ora mi a wak awe riba Facebook Sí, mi el ta a manda wow, bo sí, kabi bisa mi sí. ke tene kuater Wow. siman el a bai hopi atras Sí. den kuater siman. A hoop ja den news Josie Broca ku tambe tin Alzheimer. Anto e ta den hopi famia, no? Anto bo ta wak e hendenan aki anto bo ta bo ta deseá pa nan ta den e mihó kondishon posibel. Anto boso heri ta bin aden ku ta proveé e e e e oportunidat pa nan por ta kontento paso ban ta franko nan ta den e ultimo season di nan bida i nan meresé di pas'é lo mas kómodo i fun posibel. Den bo kaso Indra bo tabatin kombersashonnan ku a ègt impaktá bo i ku bo a siña algu di nan? Bo por kòrda unu spesífiko? Bo sa, si mi mester pensa e ta un un miembro di Biba Bida ku eigenlijk mi ta siña hopi di dje paso mi ta wak mi mes den dje, kind of. Binti aña mas promé. Pero e ta un hende, wak, ami no ta konsiderá mi mes un hende hyper, mi ta un floho. Mi ta un Tauro floho, ok? Ok. Pero e tipo di konan ki ta duna mi drive i energy. Planning. Ya. Being a planner no ta, no, no, e, e ta ayuda, no? Pero e persona aki tambe na su edad ta volunteer, e ta tur caminda, e ta duna bek, e ta haci, e ta un hende, den su caso, sorry, pero e ta hyper. Ok, dus bo ta wak bo mes. M'a bis'é un biaha, bo ta pa pone mi kor un Jack Russell. Wow, And I don't ok. have that energy and I'm 48. I don't. Ja. Pero ora mi ta wak i tur loke ta hasi, e ta inspira ami. Paso, Indra sinta rust pakiko? Mi ta bai tin sufisiente tempo pa hasi esei despues. Awor aki mi por, mi ta bai hasié. And that's how kind of mi ta. Ja. I could use that energy. I could use a lot of it. Mi no ta, pero e e e mental power, strength, di di mental, forsa mental, esei mi ta wak ku e tin, anto esei ta loke mi ta sinti ku pa mi tambe ta pone, pasobra tin ora bijvoorbeeld bèrdat, mane bo ta bisa, henter siman mi tin meeting, tur atardi mi tin un koto ta ta ta, but that keeps me going, anto esei ta pone, anto mi ta wak e ku ta ku su 75, anto mi ta wak e ta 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 ta. E ta duna ami e e e e e smak i ku mi por hasiele i mane mi ta bisa tur hende tin algo di aportá, tur hende tin un. Un skill ku e por yuda den, wanneer mi ta bisa hopi biaha tambe no, den Rode Kruis tin hopi e idea ku ay mi mester bai den e banda di first aid pa yuda hende den kaminata òf kiko òf no, tur hende tin un talento, un skill ku nan por yuda den Krus Kòrá. Tin trabou pa tur hende. Abo sa kiko ta loke mas mihó bo ta den òf loke ta bo pashon, kiko bo ta hasi, esei tambe bo por aportá. So ora ku bo sa ku, hey, ami ta bon den organisá kos, mi ta bon, mi ta gusta sifra, òf mi ta bon den hasi esei, mi ta bon den obra di man. Tur kaminda den Rode Kruis tin algo ku bo por yuda kuné. So nos tin hendenan ku ta gusta traha den un thrift shop, tin otronan ku ta Tambe hende grandinan ku ta traha den e food kitchen na San Nicolas, tur ta adulto mayor. Nan ta gusta kushina, wèl, put it to a good use. Bo ta yuda otro den komunidat. Ke men, si mi por yuda ku manera ku mi tanto ku mi ta gusta plania, inventá i kiko kiko, anto mi wak un persona di biba bida ku na edat ei ta asina, e ta duna ami e. E motivashon pa sigui, paso si mi por yuda i trese diferente kos i diferente grupo huntu, diferente hende huntu pa hasiel pa bek pa komunidat, esei ta pa mi great. Manera por ehèmpel, awor mi ta hari pero mi ta hinka nan den tur sorto di baina, paso nan ta manera ai Dios, ata Indra puntra mi pa drenta tal stichting, tal organisashon. No, no ta bisa mi no así, no. Sí. Anda ta gusta, bo por a bisa mi no. Pero mi ta wak tambe tur hende tin nan nan don, nan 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 talentonan, anto mi ta wak unda bo por pone nan hunto y haña un tremendo resultado y otro feliz. Ke men mi ta kere tur cos ta mane un circulo anto make it happen. Den loke ku ku boso ta provee komo komo programanan, komo oportunidat, etcetera. Papiando awor di Alzheimer's eigenlijk mi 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 ta ta wonder manera boso ta boso ta mi ta imagina krea lezingnan tambe pa nan ku ta papia di e e tipo di kondishonnan aki, right? Pa nan por ta konsiente di ku e por sosodé i oke. Sí, no esei so, manera ultimo na juli nos tabata tin un seshon ku tabata hopi Difícil pa sa con e resultado lo ta pasobra manera nos tur sa den nos cultura tin cierto conan cu bo no ta papia cune, mi por tin 90 aña pero morto kiko esey? Osea nos no ta gusta e topico pero asina ta, no? Ke nan a invita notaris Takema Rodriguez pa bin y el a duna un ora y mei informacion di kico bo bester zorg p'e. Con bo ta laga bo conan en ordo, con bo ta kico. Anto e dia pa mi ta ta surprise tambe pasobra preguntanan a cuminsa bin links en rechts. E ta op gegeven moment di no puntra awo, awo tin free advice. Paso berdad nan tabata Bombardié ku pregunta pasobra ku ta kono ku bo tin ku hasi. Dus e nesesidat pa informashon tei. Oh yes. E tei. Ok. Otro biaha nos por tin un spesialista, otro biaha nos, mi ta kòrda aña, un par di aña pasá nos tabata na San Nicolas, nos a yega di hasi tambe historia di karnaval. Bo sa, dus nos ta, nos, e ta varia. E por ta tópikonan serio, pero e por ta tambe algo leuk. E por ta first aid, kiko bo ta hasi den kaso di tal. Na aprel nos tabatin nos kuerpo polisial, kon yama Rasmijn, nos bosero. Liliana. Liliana a bin masha leuk mes duna seguridat den kas. Un lezing, dus special pa nan, kiko pa tene cuenta cune pa bo seguridad den, dus diferente cos. Diferente tipo di topico. Si, si, si. Awo e hende homber cu ta cu ta forma parti di Biba Bida, mi por a conta riba un man, esnan cu tabata tey. Con Mi bin bo tin ta un kere? teoria. Kiko ta Mi tin teoria? un teoria. En ta leuk si, pero ya. Shonan, nos ta outlive the man by 20 years. 20 aña? Bo sa cuanto biuda tin? Hopi. Ok, anto e A mi mi no biudanan sa ei, e, statistics. e, Abo tin e acce- bos tin viudanan, acceso e na e koni, viudanan berdad? ei, nan pareha, nan kasá a muri 25 aña pasá. Bo sa, mi a ripará esei Yes. den mi kaso komo artista den dos kansion ku mi a presentá, ku ta love songs di Pasko, kuantu a kuminsá yora. Paso Mi no tur a kier a pèrdè bisa nan nada, pareha pero. mas ku 20 aña pasá. Wow. Hopi. Ok. Mi ta papia pa experiencia tambe. Mi wela kabi fayece cu 97 aña na november. Y su. Mi opa a muri na 96. Wow. Ok. Nos 27 otro aña banda, Dudu a fayece mi no sa cua aña. Pa Na, Dudu a muri den na añanan 77. 90 toch? Pa Dudu a Anto muri na mi opa a 77. muri ora mi tin 2 aña. Tin So, 77. Pues e no ta it's un always cuestion 20 di, years. Nan ta di outlive. kisas cu e hombernan no ke No ke drenta e drenta, nan no organisacion. tei mas. Nan no tei. Nan no No tei tei mas. o no, bueno. Tin di nan cu ta Tin cu sinti kisas. nan mane, osea, ami no ta. Aha, esey mi kier Nan, bisa. nan ta sinti No ke cu. acepta Nan cu. no ta No kier bieu, acepta. nan no ta. Pasobra Ah, na mi, edad. mi haci, Na edad. mi a invité un meneer, mi no ta bay bisa su nomber. Ok. Mi casá. Y el a bisa, no, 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 absolutamente no. que no, mi ta bisa, Esey ta pa hende Alí. bieu. Esey ta contestó. Tin, ah, si no bisa mi, e tin 67 aña, e ta bisa, no, esey ta pa hende bieu. A bo ta jong? A mi si. A mi no ta bai den treinan. No, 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 no. Invita mi ora bo tine gruponan di bosonan mes ke ta bai keiro, bai un kaminda. Mi ta bai. Pero den grupo di mi ta bisa ok. Kisas, kisas ora e edat so binti ki mas? Si por ta. Por ta, si. Pero mas e, e, e tipo, e ta pa mas pa hende muher ta gusta mas actividad aki ke hende homber. Vamos ta No sincero. kier acepta Sí. Ke tin un edad grandi No por esei bin so. gosa. No esei so, mane por ehempel, mi por bisa koki ta den publico tampoco. Ey, pero djora bo ta bisando ku bo ta bon bis'é. Pasobra ku e persona ki Ja. en, e, e, osea, No mi ta no bin sa, no bis'é. ta kana rond kere masha yong e ta, mi santo padre. Pero e tambe ta di edad. Ja. E, Pero e, bo ta wak Harold bin sinta dos tres ora keto? Hamas. No, Mi Harold. tata ta bira impaciente. Mi tata no. Bo ta, mi tata, bo ta bai come na restaurant? Mi ta corda, ora mi yu ta ta chikito, nos a bai come. Anto, e ta un, bueno, esa propaganda no paga, e ta un restaurant tegenover Eagle Beach. Ok. Ora cu nos a caba di come, ainda nos no a pidi ni te, dessert ni nada, cu mi yu sino chikito, ta bai cana cu Caitlin. Nos a perde mi tata pa casi un ora. E cu Caitlin a bay cana riba beach, nan a bay wak tortuganan cu a nace cu ki. E no por sinta, e no por haña encerra, e no por, e mester ta bezig. So, ai, mi ta comprende tambe cu tin e tipo di conan ey. Uno ta por ta nan no ta acepta cu nan tin edad, di dos ta nan no ta sinti cu por ehempel nan ta bay sinta y Pasa kuater ora ku muzik, ku ku crafting òf ku un artista bin kanta, anto nan no por sali for di e sala. Kon nan será, mará, sintá. Esei mi ta kere hopi hende hòmber tin difikultat ku esei. Ok. Dus eri ku nan lo nan lo evalu'é dimas, anto eri por ta nan ta disidí, ah, mi no ta bai No forma ta algu parti. pa mi. No. Ok. Dus mi ta kere tin hopi motibu, pero e motibu mas grandi ta Ku nos hende muhénan ta biba. Mas. Sigur binti pa 30 Statistics. aña mas largu Ok. ku hende hòmber, anto nan tur ta viudo. Awor den boso experiencia, atrobe mi ta mi ta super interesa pa mi me combersa ku hendenan aki, pero den boso experiencia combersando ku nan, nan ta wak ku boso ta hopi mas yong ku nan, anto nan ta bisa boso di cierto regretnan ku nan tin den bida i make sure pa boso no hasi kon nan ki of pa boso hasi kon nan diferente. Kosnan ku nan lo a deseá di hasi den nan bida ku dor di insiguridat, dor di miedu nan no a hasi? Nunka esei a sosodé? No, ku mi no. No, toch? Oké. Mi tampoco Ku mi no. no. Mi ta kere bo sa, bo sa esei, mi ta kere ta mane kombersashonnan ku lo bo hasi ku bo nieto òf ku bo yu, anto bo ke a Pasobra esei nan ta hopi, esei ta hopi personal mi ta kere pa un hende, no? Ja. Des por ta Pero ya ku bo ta pero bisa esei, e ta un nos pregunta por ku ta ami no. kier a hasi. Na esnan ku ta familiar i den, no, esnan ku den nan famia tin adultonan mayor. Boso ta makia mei e adultonan mayor aki den un setting diferente, etcetera. Ki konseho boso lo lo por duna e personanan aki ku tin un òf mas e adultonan mayor aki den nan famia? Kiko ta e mihó advice ku bo lo por duna? Vooral e e youngest, e e family membernan mas yong den famia. Skucha nan. Kombersá. Pasa tempu ku nan. Sinta ku nan, manera mi por sinta ku mi tanta, ku mi ku mi omonan di papia. Nos por sinta papia di tur sort di kos, oranan largo. Ki nos a hasi? Nada, sinta pero papia di tur sort di kos. Anto esei mucha ñonan no ta hasi mas. Mi por sinta ku mi tanchi, mi omonan, mi mama, promé nan ya tur sort di edat. Anto nos ta papia di tur sort di kos. I. Ta kere esei ta un di Mi e ta konan kere mas ku nan. importante, Bishita. skucha nan i No lag'é kombersá. un banda ke ta Esei bisa ta nos nan otro nesesidat luna. mas grandi. Kombersá. Kombersá. Kombersá No di lag'é pa di otro tur. luna, hopi hende ta bisa mi, bisa mi, mes un mayor ora nan ta yama, no, ahay bo yumba ta bin serka bo? Sí, e luna pasá. Mi keda, Ablief? Sí, e luna pasá. Bo mi sa, mi yu ta traha, mi yu tin su yu, mi tin, mi ta bisa, ah, kuantu anto, di luna pasá bo no ta wak bo yu? No, ah, ok. Pero mi a impacta pasobra nos tur tin famia, nos tur, pero nos grandi, bo sa, e ta merece ke nos ta cerca di nan. Ta bin bishit'é tur diadomingo. Bai, bai come, bai, bo sa, pero ta bisa no, un luna, ta pasa un luna mi ta keda, ok, ya mi no ta bisa nada, pero mi ta keda impacta, mi ta bisa, ami no ta haci esey cu mi mama. Pasobra bo mama kisas, ya, ok, tur situacion ta diferente, pero den gran mayoria parti bo mama no a dura un luna pa Duna bo atencion y amor y despues aki un luna trobe Correcto, y pero despues si, ta bisa asina no, ke ta ta Yeah. ta hopi ocupa, es ke ta traha. E ta biba na Sabaneta, pero bo ta biba na San Nicolas, ta na mesun bia. Yeah. Anto, bo sa? Dus basicamente e conseho lo ta pasa tempo cu nan, Pasa tempo conversa cu cu nan y y Aki kisas afó. gra graba nan tambe, Sí, por siña ta? tur cos cu bo por siña di nan. Ok. Usa bo telefon pa graba nan tambe. I don't know. Esaki no ta tan leuk, mi ke mesa aki no tin no ta biba bida pero nos a tuma inisiativa un par di luna pasa ora ku Little Mermaid a sali. Mi a traha un group chat, mi a mesa loko aki, Jalsomin, mi otro prima, mi mama, anyway mi a haya nan zover nos a bai wak Little Mermaid den IMAX. Mami tambe. Un djadumingo merdia? Sí. Wel. No wonder e ta sinti e nobo nobo. Wel. Sí. Nos tanta, mi mama, su mama, ey gewoonweg nan a gosa. Wow. Nan a pasa, mi ke men, you Sí, go a bai to ku a mi mama movie, Elvis just Presley take her tambe. along. Aha. Claro. Bo sa, dus Sí. that's all it takes, pasobra nan, nan ta sera na kas, nan no tin, pa kuminsá, nan no tin bishita. Di dos, nan no tin hende pa kombersá. Di tres, nan kiko por ta nan bai supermercado so por ta, pero si bo ta bai un film, bai un biaha den un luna hiba nan merdia djadumingo ora cu tur hende ta gastando coriente paso ta hopi calor y bo mester sinta den airco bai sinta den e den e den den cinemas cu nan. Bo sa pero nan no ta bai hopi con e kemen pa nan ta ta manera eye opening nan enjoy masha hopi mes kemen no tin no no tin necesidad pa haci De todo, pero e ko di mas chikito mes nan ta gosa. Ok. Ki. Ama hiba mami Top Gun y Elvis Presley. Wow. Sí. Top Gun el bai. Nice. Ok. Sí. Y el a Y e ta pasa bon? enjoy e, sí. Ok. Dus bo ta wak, pa nan e uitje so kaba, no? Pero awo, kiko ta wordo considera un adulto mayor? Pasobra por ta tin hende ku tin issue tambe, no, mi ke wordo considera como parte di grupo ei. Pero kiko eigenlijk ta wordo Basically, considera? basically e golden age. Dus desde. Eigenlijk un adulto mayor ta mi ultimo cuminsa 50 plus. Serio? 50 plus? Zestig. Ok, 60 plus. Ok, ok. Awo, awe nos a Nos conversa ta hopi di. aplica 65 den Biba Bida. Ja. Pero antes Pero tabata 60, Sí. sí, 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 sí. Pensioen bo ta haya 60, Correcto, 66, sí. dos, Mi di, ora ku nos Sí, bira 60. leeftijd di pensioen, nos lo ta ainda trahando ku 70. Sí. Aha, 71, 72. Ja. Ta cansari. Um, nos a papia hopi di Biba Bida, dus e programa Biba Bida. Sin embargo, bos ta voluntario, of abo ta tra traha cu Rode Kruis, pero bos bos ta voluntario di Rode Kruis tambe, right? Dus eigenlijk bo no t'ei solamente pa yuda of pasa tempo etcetera cu adulto mayor, sino cualkier tipo di persona mi por imagina cu tin mester di ayudo? Depende kico nan mes como voluntario kier. Kier. Sí. Sí, Ok. Mane Gelsomin ta voluntario di Biba Bida, pero den pasado el a yuda cu nos sociale social assistance. Ok. Dorca ta yuda cu first aid y CPR na eventonan. Dus e e e ta kico como voluntario bo mes kier haci tambe y den kico bo ta volg di training den Rode Kruis. Dus no ta. Semper tin Me, un training. mas, no? Dus abo ke bisa, no, ami sí ke bai richting di promé auxilio durante activiteit. Ok, no, ami ke traha solamente den sociale hulp, dus mi ta bai. Bo sa, dus bo tin diferente richting ku bo ke kana, manera trabou administrativo tambe. Bo sa, paso nos ta masha tiki beroepskracht pa un operation asina grandi. Anto, por ehèmpel, mi mama, ora ku el a baha ku penshun, mi mama ta ta bin vrijwillig tur djaranson mainta administratief na Rode Kruis, yuda mi kolega di administratie. I e ta handle e ledenadministratie. Dus, tin hopi kos ku bo por hasi, so e no nesesariamente ta mi ta bai hasi esei. Trabou tin. Ja. Awo si abo ta bisa no mi kier hin con par di ora pa siman, ok, kico asina lo bo ta Anto ri abo ta. interesa den haci? Anto ri nos ta hook bo op cu e coordinator di voluntario, anto bo por cana e caminda. Tin Awo hende cu ta bin si. solamente pa un cos tambe. Ok. Si tin hende ku kier hasi donashon, mi ta imaginá souiso bo ta man abrí pa esaki, right? Donashon no solamente finansiero pero tambe material? Sí? Sí. Ok. Finansiero, nos ta preferá e ora ku ta un transfer obviously, anto bo ta bisa pakiko. Pero nos ta tuma paña, artíkulonan di kas, tur kos den bon kondishon. Un regel ku nos tin den Cruz Kòrá ta, si abo no ta, si abo no por bisti un kos, no duna otro. Paso human dignity ta algo pa Rode Kruis hopi importante. Ke men mi ta hopi jammer, pero nan ta bai den e dumpster pafó. Pero e ora ei bo tambe por hasié. Correcto, sí. Bo sa, pasobra ku hende ta bin Duna tira, algo ku un tira, hende tira. por Anto, usa bek. no, mano, si no ta un kos ku abo lo por bisti, no otro hende tampoko. Dus, nos tin nos teamsnan ku ta sorteer tur kos, kontrolá tur kos. Bo sa, pa promé ku por duna hendenan. Pasobra, Ok. esei si den bon kondishon. Si ta muebles, Hopi biaha nos ta yuda famianan directo pasobra ya nan mester di muebles hopi biaha. Dus e tipo di kone tambe nos ta tuma. Alright. Ya yegando na clausura, Dorca, kico ta, kico segun bo ta e les di mas importante cu bo a siña den e experiencia aki como voluntario? Den e experiencia cu mi tin, prome cos e bendicion cu mi tin pa ta di voluntario di Cruz Cora. Ora bo ta papia ku un hende, e ta bendishoná bo asina, a ta bisa bo sa, e ta papia ku bo i ta bisa ku e ta hopi kontento ora bo ta yama, ora bo ta serka bo. Esei ta lo mas importante pa mi. Ok. Jasmine, kiko ta e lès mas importante ku bo a siña? E dor ku a bisa, e bendishon ku bo ta haña di nan. Bon siman, bendishon. Anto bo ta sinti bo asina dushi. E mas dushi ta di di duna. I tur loke bo ta hasiendo ta dunando, dunando bo tempo, dunando bo amor, bo cariño pa nan. Anto semper mi ta manera gusta, wanneer bo mes a wak, mi a traha cupcakes. Anto mi ta gusta pensa ki mi por hasi, ki mi por duna, un face painting, konan asina, of si mi whatever mi prepara hasié bunita ku un forki, ku un strik, ku un karchi. Anto tur e konan nan ta ègt apresia i nan ta gusta. How about you, Indra? Kiko ta e les mas balioso ku abo a siña? Haciendo e trabou aki. Ok, ami ta manera dos pechi, no? Sí. Mi ta trahador y mi ta voluntario. Correcto. Ora ta voluntario mi ta biba bida. Dus, Ah, ya. yes, Makes sense, I do sí. that also. Volunteer. Pero anyway, como voluntario en general, no just Rode Kruis, pero en general como voluntario ta cu si mi por mehorá e bida di un persona ta hopi. So, imaginá bo si mas hende hunto pone kabes hunto. So, kada kambio ku bo por hasi, si bo kuminsá na un persona, kaba ta sufisiente. Dus si nos tur hunto pone kabes, nos por logra hopi mas kambio. I esei pa mi ta importante. Dus si mi ta trese hende huntu pa nos hasié huntu òf si mi ta traha un plan ku nos por wak kon nos por hasié, sera kabes. Dus e parti organization pa purba hasi kambio riba kualkier tereno pa komunidat, mehorá komunidat, mehorá nos komo ser humano, pa mi ta importante. Being kind. And giving back. Ok. Mi ke gradisí boso masha hopi mes pa e kombersashon aki. Boso inspirá mi aun mas. I mi ke deseá boso hopi éksito ku tur e trabounan ku boso ta hasi. E ta hopi kla ku boso no ta djis hasié pa hasié, pero boso ta disfrutá masha hopi mes di dje. E ta inspirá boso, e ta motivá boso. M'a bib'é, m'a make mei. I i mi ta haya hopi great ku ku boso ta alegrando asina hopi kurason. Anto mi mi ta ègt deseá di mira ku boso ta sigui eksitoso den esaki. Dus masha danki i kaminda ku nos por signifiká algo pa boso, bo sa unda nos ta, boso sa unda nos ta. Nos ta tuma bo palabra. Hasi uso di e plataforma. Nos ta tuma bo palabra. Hasi uso di e talento, e plataforma. Oktober 2024 ta kai. Pero prome ke esei nos tin dje sinku di mart. Ke men, por lo menos esei, si. Si, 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 no, mi ke, mi ta bai contact bo, anto por ta nos por brainstorm pa bo duna nos advies di kon pa bai om ku esaki i kon pa make it happen. So mi ègt ke hasi un talent show. Hopi great. No, hopi danki Pa nos bia mas. grandinan. Hopi éxito. Mi ta duna boso chance di Si. di duna boso último palabranan. Básicamente, hopi hopi gradisí pa tur loke Go Foundation a hasi pa ku nos aktividat último di Biba Bida, pero tambe e boso ta hendenan hopi kaluroso and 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 gives us bo sa mi ta sinti asina kómodo ora ku mi yega promé biaha so kaba mi ta manera oh this is gonna be perfect. Bo ta keda ku un kurason hopi rustig pa sa ku hendenan ku ta traha ku boso ta traha ku kurason. Amor. Yeah. And that's the only way to do it. Yeah. I esei ta loke ami semper ta bisa tambe, si bo no por hinka bo kurason aden don't pasobra people will feel it. E e e e e e resultado bo ta bai sintié. Anto si nos ke transmití kosnan bunita nos mester sinti bunita about it. Bo sa kon mi ke men? Dus bo pashon, bo amor pa loke bo ta hasi and I see that in you guys. So hopi éxito na boso Danki, tambe danki na boso. i hopi hopi danki pa tur kos. Na ordo, na ordo semper. Sí. Thank you so Hopi much. danki Vera, mane Indra bisa bo tin hasi ku amor, ku pashon i boso hasi esei, mane tur loke boso hasi prepara e luga tur kos, tur e snacks nan dushi ku tur hende gusta, Arthur, Fantástiko Arthur. E keshi na, e balchi piská, e ceviche, Ami ke ami ke e kome e e pan sopi casino, pampuna e ei. sopi pampuna ta tamaño chikito, mi ta mira grandi. Conociendo e grandinan, nos ta mak mee esei, no? Aha. Sí. Nan ta gusta, bo mes sa, tur loke ku ta nan Hartig. gastronomia, nan kuminda ku nan kona, nan ta puntra bo tambe kiko ta bai tin di kome. Sí, Pasobra sí, nos ta sí. kustumá Ah, semper nice. zorg pa kosnan leuk, Pa nan. smakelijk pa nan. I nan ta puntra bo mi mester kome o mi mester bin sin kome. Ah, ok. Ok, Ok. sí. No, bin Sí. bin komi. Of no, Sí. bin, ok. Sí, semper ta puntra. Sí, Semper ta ta puntra puntra. esei. Kiko ta bai bisti i kiko ta bai kome. Sí. Semper. Esaki ta bai haña kuminda, pero semper i kiko mi ta bai bisti. Biaha aki ke nos ta bisa ke ta algo spesial di Christmas na september ta bira. I e luga E ta fantástiko. Sí. Ah, danki. Hopi, Hopi danki. hopi éxito, masha danki. Pa tur Danki na bos. boso. I mi ke klausurá e programa ku algu ku Indra a bisa, ku si den nos bida nos por impaktá un hende positivamente, nos a hasi hopi. Pero djis imaginá bo si huntu nos por impaktá bida di hopi mas hende. Kon mas bunita i mihó mundu por ta. I ku e nota ei mi ta deseá di kaba awe. Keda kòrda ku bo por hasi un diferensia positivo den bida di un hende. Pero si huntu nos por hasi diferensia positivo den bida di hopi mas, kon mihó nos lo por ta. Dus purba hasi bon, i manera Jan Putz a bisa den un dje último programanan, hasi bon anto bo ta drumi bon anochi. Kabes trankilo, ku ku konfiansa ku bo ta hasiendo bon den bida, ku un bon kurason, kurason den bon lugá, i tur kos bon ta sigui ku bo. Ey, felis anochi, danki, Mostas ta ta me ta bisando ayo. Felis anochi, esaki bira su momento awor aki. Tur kos bon, shownan. Take care, all the best.